Mi ta pasa palabra pa señor Wever. Danki, Gerlin. Bon tardi, tur miembro di prensa, pueblo di Aruba cu ta siguiendo nos awe tardi. Feliz weekend. Danki pa ta cu nos. Mi kier awe ta un momento hopi bunita, momento, mi kier un momento unico cu nos ta anuncia cu mi a uni mi mes na Partido Futuro. Y manera cu Gerlin a menciona, nos a comuni cu otro cu nos ta bay lidera e organisacion aki den un forma dual. Nos ta bay tin un lider oficial, pero hunto nos ta bay lidera e organisacion aki pa por cumpli cu e retonan cu pais Aruba tin su dilanti. Ya 3 aña y mei mi a drenta den politica cu e pensamento y vision pa trece un cambio den politica y mi a hiba politica na mi forma y bo ta wak cu den union aki dos politico ta reconoce e forma di hiba politica, e forma di hiba politica un forma di respet, basa riba contenido, y bam un debate, Gerlin, hopi fuerte for di parlamento, pero riba contenido. Ami haciendo mi trabou como minister, pero semper purba di keda obhetivo, sin ataca ningun persona, cu e meta pa hiba Aruba pa dilanti. Y awe nos ta anuncia esaki na comunidad di Aruba, cu nos kier lidera e organisacion hunto, cu un vision diferente, un vision pa trece un cambio real pa Aruba. Mi ta di berdad hopi contento cu despues di hopi dianan, ya, ya tempo den conversacionnan cu Gerlin pa yega na e union aki, cu awe nos por anuncia esaki na comunidad di Aruba y ofreciendo tambe e comunidad di Aruba un alternativa pa eleccion 2024, cu politica diferente, politica di contenido, y retonan importante nos dilanti, y ta solamente ora bo enfrenta e retonan aki di un forma profesional, basa riba cifra, basa riba consehonan, y di manera cu bo por tuma un decision corecto, cu ta hiba Aruba den direccion cu Aruba merece di bay. Mi ta kere 2024, pueblo di Aruba desea pa wordo lidera di un gobierno y grupo di profesionalnan cu merece y cu por hiba Aruba dilanti, y mi ta kere cu Partido Futuro tin full e base y ta e alternativa pa trece e cambio aki pa politica na Aruba. Dus mi ta mas contento mes y hopi agradecido di confiansa cu Gerlin a duna mi, cu awe nos ta sinta aki na hunto, y danki, y mi ta spera cu pueblo wak e intencion genuino cu nos tin, e deseo cu nos tin pa ta un partido diferente y asina guiando Aruba den e era, e proximo era.